Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv ua qhov video no qhia peb sawv daws siv lub coj los muab wifi tsis tag yuav lawv tus mật khẩu lossis tus password li. Ces tej thaum peb mus txog qhov twg ces lawv muaj wifi ntau ntau tab sis mas yus yeej nyiag tsis tau siv li na, muab tsis tau siv li yuav tsum tau mus thov na. Yog li ntawd kuv ua qhov no qhia peb, nej mus hauv lub CH Play, yog nyob txawv teb chaws nws txawv lawm, ces nej ntaus tias wifi no xwb, wifi no xwb ces li no ces mus saib. Yuav lub twg? Yuav lub no, yuav lub no, lub no, yuav lub no ces lub no yog ntawv Nyab Laj na. Ces peb yuav, nej cov muab lwm lub los sim saib, ces kuv sim lub no. Ces thaum peb muab tau lub no ces peb tsis tag nug li, peb ua mus nyiag mus, peb muaj tus yuam sij na, ib yam peb ua tub sab nyiag tsheb, ces peb tsis tag yuav thov lawv tus yuam sij li na. Ces peb cia li mus nyiag muaj peb ib tug yuam sij ces peb yuav qhib tau txhua lub tsheb li na, ces peb cia li mus caij li na. Tus no yeej nkaus ntawd tau no, ces peb thaum tau li no ces nws yuav tshwm tom no, tshwm tom no, nyob no na. Ces ntaus teg no rau kom nws mus. Thaum tawm li no ces txav txav li no kom thoob tom ntawd mus na. No, nyem teg lub no. Ces peb ua nyiag peb mus saib cov wifi xwb, tsis tag peb yuav tus password li lossis tus mật khẩu li no na. Xyov cas mus ntsis qeeb qeeb li vim rau qhov kuv tus no mus ntsis tus xauv mus iau lawm. Ntaus teg ntawm lub no. Nws twb zog, nws twb kev no tau lawm. Nws tsis muaj wifi, pas tag tsis muaj wifi, tam no twb tau na. Peb muab tau lub lawm na. Muab tau ib lub muaj wifi saum no na. Lub no ne, nws twb ntes tau lawm. Ces cov no saib, thaum twg yus muab twg saib yog qhov twg nyob ze zog ces yus muab ntawd. Lub no nyob deb li neeg 200 mev na. Yog mus ko taw ces yuav tsum mus li ob feeb nyob rau tom ub lawm no na. Nyob deb tsawv, tab sis tsis tshua muaj zog na. Muaj 10 lub wifi na, nyob rau hauv 50 mev. Nthaij li ntawd no, ces twb muab tau lub no lawm. Saib cov wifi saib nws nyob qhov twg rau qhov twg. Nyob no ne. Kuv nyob qhov no, kuv nyob no ces cov wifi no ncig los ntau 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 no na. Ces kiag ntawm no ces tsis muaj, nyob tom ntej zog tom ntej zog lawm nws muaj na. Tom tej no thiaj muaj ntau no. Ces deb zog ntawm kuv lawm ces kuv muab tau lub ze zog 200 mev, tab sis mas lub ntawd xyov yog lub hu li cas no. Uas yog lub no, kuv muab tau lub tom no lawm. Lub no, nws muaj npaum no wifi nyob no, nws muaj peev xwm paub li ntawd. Ib uas yog me me ib pob nyob ua ke no ntag. Li no ces kuv twb muab tau lawm, twb txuas tau na. Ua no kuv txhob lim zog txhob nug yus na. Li no, tab sis mas hnov ib txhia hais mas yuav tsum yog cov wifi txhob sau npe ntawv na. Tus password ntawd yog tus lej xwb na, lossis yog tus xauv xwb na. Nyab Laj hais ua xauv xwb tsis txhob yog cwv. Ua Nplog tias tus lej, tus lej txhob yog tus npe ntawv na. Li ntawd ces Li no xwb ces twb muab tau, peb xyaum ua li no, peb ua nyiag mus nyiag lawm cov wifi siv na. Yog peb yuav siv xov tooj ces peb siv no, ua tsaug ntau nej sawv daws los pab saib thiab ho xyaum ua raws saib puas tau na, tau tsawg poob me ntsis nyiaj. Sawv daws nyob zoo.